Inot na naglaog sa utak ko, malunggay, pag kinakan mo mapait, kasing pait kang relasyon nindo na mayong buhay, magkakan kang malunggay, para magamot ang sa imong buray. Down sili, masiram patiglaag sa tinula, pero mas masiram ang aki mo tita. Ang galing niya nga mag-tiktok. Sobrang sikat niya nga sa TikTok. Uya pa, dai na mapahuri, sarok pang malupit na tiglalaag, sa gulay kung anong kinakaka na pwedeng kakanon. Bayawas, kasimparong kang kilikili mong mabataon, dai mo maintindihan, kung lapang kino o lapang ido, na namamarong na, padangungurakot grabe na. Baw, uya pa, sibulyas, minsan ka na kaning napahibi, kang binabaak mo ini, pero mas nagibi ka, kang binaak ka niya. I'm a savage, yeah. Classy, bougie, ratchet, sassy. Okra, magkakantang okra, para maaraman mo ang padangat mo. May padangat ng iba. Ikaw na bala ang may-ari ng damdamin na. Balatong, bago mo lutoon, kaipuan mong putol-putulon, para maaraman mo ang relasyon nindo. Haloy niyang naputol. I'll be better than I was before, despite every text of yours ignored. Talong, yan ang suno mo, yan ang suno niya, kung paano kadakula na nanamitan niya na, pero naghanap ka pang iba. Ogbus kamote, kaipuan mo magkakan ogbus kamote, para maaraman mo na mayo na sa imong paki. I'm not gonna fight back what I've become. Yeah, I got bruises where I came from, but I wouldn't change if I could. Gabos yung kakanon mo, gabos na nabanggit ko kakanon mo, pero kung habo mo yung kakanon, ako na lang kakanon mo. Now, all I wanna be, all I ever wanna be, yeah, yeah, is some